Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami, na mungkin boy mangurupi pamorahok kita di pangaradiota di jamita nanayang si patol hasota di pertangyangan songoninang di parmingguon siganuk minggu. Di tikyon marhite video naing patol hason nami tu hita pikiran nami, na mungkin boy mangurupi taringot tu jamita di hari Minggu sada Juni 2025, ima minggu ex Saudi, turpuk sian pasal men sia puluh pitu ayat sada saha rodi ayat 12, topik minggu Jahobado Raja. Manginang duk takas hujahami turpuhon, jala hupa husor-husor hami, di pikiran nami oma mungkin naboi mangurupi hita, na parjulu jodoh tadok manang pandohan na serius, manang holan na marseloroh pe tadok do, puji diri hamamago, puji Tuhan, haleluya. Puji diri memang toho situtumai gabe hamamago ala dang patut jolmai memuji dirina. Jala dang patut jolmai memuji jolma manusia ala natinoppa ni debatado jolma manusia dohot saluhut portibion. Atong isi donatama si pujion tutu si tutu debatama natama. Didok di bahasa Indonesia, hanya dia yang layak menerima pujian. Holan ibana do na patut manang nasitong, manang natama si pujion, jala si sombaon. Buasa. Takas metaida marhite turpuk taon, alus ni parpasal meni marhite panindangyonnya, na di pasal men rajaon mandok ia debata. Na manoppa saluhut langit dohot tano, na manoppa portibion ibana do raja tumimbo sian saluhut na marhuaso atas saluhut na tinoppa alani mamenakin na tadok holan ibadu na patut si pujion jala si sombaon. Alani huasona, alani habal gaonna, alani habadiaonna, dohot alani hasitonganna. Tekas taidanakin songon panindangion ni parpasal menon, disada pamujion na dipatolhas boidoi di parsombaon peribadahan parmingguon, panindangion si songonon asa lam torop jolmai lam torop na tumangihon mamuji pasangapon di bata. Imana parjolo berarti daud tama pasal menon songon pasal men raja manang pasal men na patuduhon habal gaon ni debata ende panindangion na patuduhon jala makatindakon habal gaon ni debata. Na mangihu musi di turpuk taon ibana songon raja nasitong. Raja na mengatasi saluhut raja, raja di atas segala raja, ia adalah raja yang benar dan adil. Alani ima nakin mula mamuse, alani ima umbain na tama ibana, si pujion jala si sombaon, alani denggan basana, alani balgani huasona, alani habadiaonna, alani hasitonganna. Panindangion ni parpasal menon, mulut apa domu tu panindangiota di bindu na parjolo panendengan haporsiota, au persea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosa na manoppa langit dohotano, alam semesta. Dan alam semesta bergerak seturut dengan kehendak Tuhan. Dalam kesaksian pemazmur ini, dia sungguh-sungguh mengatakan dalam dimensi imannya bahwa Tuhan adalah raja, raja yang perkasa, raja yang adil, lebih dari segala raja,
Karena segala raja dan alam semesta yang ada di bumi adalah ciptaannya, sedangkan ia sendiri adalah Maha Pencipta. Oleh sebab itulah segala pujian dan penyembahan layak diberikan kepadanya. Napa duahon diturbuk tahun ida utama muluta puji ibana. Alani habadiaonna jala tasoba ibana. Ikon dohot mahita patuluson lomo ni rohana. Boido pamujiota parsombauta marhite ende, marhite puji-pujian sair lagu. Alai ikon mangihutusido ulaon nadenggan. Ulaon nahombartu lomo ni rohana, pasauton lomo ni rohana, asa gabe takas tarida akasioloi ibana, jala takas tarida isedo naso mangoloi ibana, aka parjahat. Atong dohono tama, aka naung porsea tu ibana, hangoluhonon ni ido, aka ulaon nadenggan naho embar tu lomo ni rohani debata, songon puji-pujian na tu debata. Na pergugu na suhatu dosani. Jadi haporseaon na mangolu marhataridaan sian pambayanan nadenggan. Pasauton lomo ni rohani debata. Jadi molotadok hita na porsea. Jala molotadok hita mengakui ibana do raja. Dalam istilah lain, jika kita mengakui seorang raja, menghormati dan memujinya, maka titahnya mesti kita lakukan. Perintahnya itulah yang kita wujudkan. Bimbingannya itulah yang kita dengarkan. Arahannya itulah yang mengarahkan hidup kita. Jadi bila kita mengakui dan menyaksikan Tuhan Allah adalah Raja, maka dengarkanlah suaranya, dengarkanlah bimbingannya, dengarkanlah arahannya, dan di sisi yang lain mengatakan stop. Untuk mendengarkan dirimu sendiri, untuk mengandalkan kuasamu, untuk mengandalkan hikmat, kepintaran, kebijaksanaan yang ada dalam dirimu, tetapi sepenuhnya pasrah kepada Dia dalam iman, percaya, dan kemudian mewujudkan kehendaknya. Sebab Ia adalah Raja yang kita akui dan kita hormati. Jadi segala perbuatan baik adalah bukti dari pengakuan kita kepadanya. Bukti dari kita percaya kepada Yesus juga dalam perjanjian baru, maka segala sesuatu perbuatan baik harus kita lakukan sampai selama-lamanya, bahkan sampai ke akhir, sampai pada pertarungan akhir ataupun kemenangan akhir. Jadi ido ida hami diturpuk tahun na mangihut di ayat 10 rupani gabe ditogi hom mahita molo tahati dakkod doi bana raja. Tahati dakkod doi bana na puna saluhut ibana raja di atas ni sudia ke raja panggom-gomi tauloi mai bana. Unang beta pangasahod dirita ta jauh magwarna. Tu ibana mata pasahat ngoluta. Unang behua sota, unang tapangasahon dirita, unang gogota, hamaloota, unang tahatidakod ibana raja, alay say hirahita do raja di praktek na. Molo debatado raja, dohonot tamasangon do niende, ndada au be guru diau. Molo Kristus do raja di ngoluta, ndada au be guru diau, alay Jesus do napuna au. Au porsea jala toktong hot manok tong di ulau nadenggan songon perbu ni haporsiaon saat ro disaliling-liling na. Jadi perlu situ do beri kami diterpuk tahun pengakuan kita bahwa Tuhan Allah adalah Raja, sekaligus mengingatkan kita untuk berhenti mengandalkan kemampuan kita sendiri, untuk berhenti mengandalkan kuasa, kebijaksanaan, hikmat, ataupun segala sesuatu yang ada di dalam diri kita, kekayaan dan lain-lainnya. Berhentilah dan dengarkanlah Tuhan, berserah kepadanya dan wujudkanlah seturut kehendaknya. Sebab Ia Raja, maka perlu kita renungkan siapa sebenarnya Raja dalam kehidupan kita. Satu sisi kita mengaku Tuhan adalah Raja, Ia adalah Raja, tetapi kita enggan untuk diatur oleh
titah perintahnya, untuk diarahkan oleh bimbingannya, untuk dituntun oleh perlindungannya. Lalu siapa sebenarnya raja? Maka pengakuan ia adalah raja adalah pengakuan yang palsu. Tetapi bila kita sungguh mengaku Tuhan adalah raja dan segala alam semesta tunduk di hadapannya, maka turutilah titahnya, pasrahkan hidupmu kepadanya. Hiduplah sesuai arah bimbingan dan tuntunannya. Ima di pikiran nami amanginang anggiat boi mangurupi hita.